акоррупциа аҿагыларазы ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ азы азакәан апарламент аҟны адкыларазы аԥшьгаратә гәыԥ анапхгаҩы Асҭамыр Какалиа аизара аартуа иҳәеит ари атема шышьҭырххьаз Жәлар Реизара уаанӡатәи ааԥхьара адепутатцәа рҿаԥхьагьы, аха иахьа уажәраанӡагьы азакәан апроект аҵыхәтәантәи аԥхьарала ирыдрымкылац. Убри аан иҳәатәуп ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкыларазы ареспублика апарламент адепутатцәа азакәан апроект аҩбатәи аԥхьарала ишрыдыркылахьоу. Были уверения наших депутатов, что они все за этот закон и за конкурсный подбор кадров, и за все остальные антикоррупционные законы, что они только за, дело не продвигается. По всей видимости, значит, нужно нам собирать очередной митинг, очередной, значит, у стен парламента, чтобы нам продавливать. Но вы как понимаете, это же не выход из этой ситуации. Заниматься такими продавливаниями каждый раз по поводу каждого закона. Иҳәатәуп, 2003 шықәса рзы ООН Ассамблеиа Ахада аилатәараҿы 20-тәи ахәҭаҷ азы ақәҵара шрыдыркылаз, анаҩс 2005 шықәсазы иара амч аман иҟалеит. Ари ахәҭаҷ рыдыркылахьеит аҳәынҭқаррақәа 100 инарыцны. 20-тәи ахәҭаҷ ахәҭақәак ибзиоуп ҳәа рхырҳәаахьеит Урыстәылагьы. Аԥшьгаратә гәыԥ еиднакыло ргәаанагарала, ООН аконвенциа 20-тәи ахәҭаҷ адкылара аҭахны иҟоуп сынтәа Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥыргаанӡа. Сейчас есть шанс. И давайте поможем тому президенту, главе государства, чтобы он справился. Это мы ему сейчас можем помочь. Кто бы там ни был. И поможем депутатам, которые легко, или как легко, или могли бы там принять его вот в ближайшее время. Иахьатәи аамҭазы Аԥсны иаҵаӷьычуа ауаҩԥсы, уи даара гәнаҳара дууп ҳәа сыԥхьаӡоит сара, сахьахәаԥшуа. Аԥсны уаҵаӷьычит, аха узҵаӷьычуа дзусҭада? Аԥсны зхы ақәызҵаз аибашьҩы иҭаацәа урыҵаӷьычуеит, ихәыҷқәа, иашьцәа, иаҳәшьцәа урыҵаӷьычуеит. Уи даара гәнаҳара дууп. Аизара иалахәыз ирҳәон ареспубликаҿы акоррупциа амилаҭтә шәарҭадара иазҵаара хаданы иҟоуп ҳәа. Ачынуааи адепутатцәеи рмал ахьдырҳаз азы адекларациа ианырҵар, зегьы ирбо-ираҳауа иҟалоит заҟа ламыс цқьала дара аус руа ҳәа ирыԥхьаӡоит аԥшьгаратә гәыԥ алахәылацәа. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.